Tar bháil sin chulín. Na míle mágus fat síle a hére. Sin is chute héimeis, isú sé seo. Ní má dhéar. Na chuile sa go gatha tú rud a cintí dearm leat. Soch macteart agus éislam. Mu sé tásúlam go nna sé rud ceart leis a sergeant sin, agus a chaisteach a blítún go lá chráfa. Bhfuil is bhil sé an Jackar go jo me creistút. Go bhéach fear mar sinna léide go gríomh dhéana. Agus sin bín sé de caiinte na gádaí siochána. Mu sé ví samsa go má chodí nach rodí mar ba chósa teach sin. Me cean fáidir me bhéan bhaid. Ó nacht muil is me samúlach an droch bhríon na bhéinte. Bleanna é mas cáta bháil sí go doctor go mléanana sé ar na máchan sin na tart. Mar sé. Ví sam go dáineach seachran. Ceir tá geistead? Chailí nóg mar mó, gáil suasan sin ag seanfin sin éirí. Cholín, nach ceach meachchas a go héin go dáineach sé caint. Ó, deala cedíra, ná de léide sa. Ó, jeus, ces ar scail a tartsan is. Ó, staig bhil tú gháil ránis nar an baint na pórtead leis na ráflaí brocacha bhí á scapad fud a fráisteáil. Go maithe díochate. Bhícha setsa go marall ortsa agus ar de léide. Agus léidí haige Irán a tá drochhhaile sin ar mí ráthir san bícha set. Bleanana me sé chodí. Tá me Sanna, mar rud is tábhachttaínis bhfuil biseocha tíochtar agus cámute sin nach nes tábhachttaí ráid. Will marmalade wet? Nu gurmat. Come on, mar ní léon chud fáci. Is toch go méid ar good old Susie an siopadóirecht dhéana rééis. Nach ar ein stró ar tain. Brenna céir tart. Tá an wathe seo nach bhfuil? Cé aige? Ról an bhhartere. Bhfuil ní ebró sé lumsa. Tás agad go men sé hééis an ibert céine í an de dhead do min an. Oh, agus fan go bheici mé. Ní raibh tú an ann mar go bhfuil tú agsúl. Well, ceachn mar bhirt chalín ar maidin. Ceirtá siúlann se? Susie? Go ceistir í siúd. Cad a hána Janet? Rúti rud a cins le chorásteid. Inis do star. Is de cuma brega bhí sin tamar fada iad. Níl Susie agsúl. Shai. Dhéana me sin cinse. Gur míle maithí go a ríis. Tuige minis. Gur maithí go. Slein. Cad é seo? The breakfasta. Natural yogurt, eh? Ní cheapan tún sé bhean go níos me sin buineach seo, eh? Is go déhí tú dream leis. Fry, creidim. Bhaine tú géad go bhí me báthra sin nocras a bhfuil, ceirtáramach dos gastritis. Ha she's panrashers. Cai héin sí siad. As tá sa bheith síos leis. Cé bhí a fáin ar éonchaí? A clinic. An clinic, dhéar ála machara, taigí na gíchuid natural yogurt ar maidin a beh. Nílim go dtíginn sa harpaí, de ríirecht an rud seolaigh. Tá si do tarint na gurdaí iste sa scíal. Gárdaí? Bhain dainn teart a fás soganne, agus thuir si do chléinte an mhuiil da bhhair. Ar chun na gurdaí ar sin mar rudan teartínta tromchúise. Siad na cowboys is a glinicus cantí le séir fád agus inista siad a ggéara a leiscilín suarach a chumaghain. Ní híle mé. Do bhhail céhí abalta gira mélar ar bás daine. Ó Jolsa. Ní rona níos teas am han seo ads bhí me hiúil aró. Ó, steas amach an se? Cé fá meach? Ní lisa go. Peanna bheith. Tuigin nach gaint tú an teafúid chainte sin na gátaí agus
Well, níl an chálainn conra cheannach go fóilech. Na chanan, tas tábhachtaí ar fáil. Smestu ce go le talún is bhhaicéil. Dí tá sa feidir ní a samíide te sos le sémasach tan sergeant chu finraí chamúr be. Well, tá sé ceappa cheart an bhróid chus rón bhórsa. Ana bhí mar sinna goil háart. Betrá seandaí na go sí héin. Jés hí me go fear an deas agus an roiis nach a ví a sergeant sin nach níis. Gaile. Mestrá fin na bis na ráflaí. Cata tú rácha tíana, naidim dé. Sémas fi kiltám a crétúr bocht. Ar a capánach a tína má cailín. Níon sa be scéalta suach mar sin bheith Skypart an seo gus de léad sa de chunaíon. Fag go bhheach fág. Báile? Mestu nach cheartna go le cuairteigh sémas, takecht úr dún dealbocht. Ó tú crai carte feidir. Nachhfuil sa go le taibrí sóisialta teachtainine ar maidin in neomh. Ó, maidin in neomh. Feidir an erim dé cha bhí dearm déanana rút chotáhachtach sé. Níor dearm mud bhíon tamir bhir. Níor tear sa bhhail is agus beimi sé dhéfa chean cúplanúm. Ó, chiarn. Híl me gur tú búla denna cinint. Hé, tá mar ráisinis. Cáil Janet? Tógáil cif. Bhfuil rud éigen mí cheart? Détá sin rá. Well, inis go mé. Beidir go mean ná ceú leat. Cén fáinis? Sléir nach rutú sásta cáil am rihiise. Gom leis geil? Is féidir le dear a chuir leis a gurí géil, Susie. Den is Janet chuilehoort chum. Céir de din si chuit? Nach rotú súl. A gur lígtúirt hen go rá, so gís nach machar dúan a húirtstam. Níl si sin fear. Dad! Susie! Nach bhfuil agad go má nach níir an rud rudnar sinna dhéana naid a holla. Is me sé tair in anam dé. Tá mé asúl. Barlam nach men ach tá agus sinna bhfuil faoig sas cumlam céir de ar an níomh, Janet. Bhín repdíhís chu mar steáirú na seachtainne. Thránéis, ha? Cheap me gur orm sa bhín cuam sin. Mas buan ba chunne, me si bhí déanú ahanú tartan seol an bíon nuas, as bhí tas a tarin de chasa agus posca dín talúart. Well, tá sa tunis cén fála chuilis ní an neartta maidir rá? Bhí mar a hálanse, dé tá é inseadú ar a léad. Well, breanna tá a féil orm gur chaméile mar chair. Ach, well, níor me géir inteachta, man níor me géir goach éimirí ort sa frisint. Sei, agus hacra tú raite háseart an éid, agus gur clúchom sa go dtíbhí gal a ré. Tá sam. Well, mi sé deachar ar an ghlachar leis gur me fáil bháis, agus níor me géir goach an tualach céna ortsa. Bhí do bhfuil a haíomh go dtíon de faríanaite. A sé hátain is nach chfuil. Gus sér is tábhachtaí faoí ná gur tar maid. Bé chuí nach greisin tú mé. Jesus. Héis an méid atá denta agam riomh agus seo an buchas áim. Bannig me sin agus aberlum nach bhfuil mé súl. Ní hiigem na rudi sin. Fine. Racha mé mach agus jofa mé ceanile agus is féidir leat na instructions a léh. Ná, Jim. Cé fá? Is léir go gapan tú go bréig a dóir mé? Brenna, creidem ho. Ná réide. Susie tá brón ar man náíre tá. Ní annach gofuil me imníoch fút. Bhfuil ná bích. Tá mé déile leis. Scat faoi ahar an linmh se. Ceannar a chasas me leis. Tá mé lenin se choineo. Is féidir leat castal leis an níos sin. Tá go má. Tásúlam nach man forget asam. Cén chuí? Well, ní punk rock a réna rud a cinch. Ja, verheer. Is laat jasse. Tá nú sé go mór leat.
Nus Tá tú cínte nach nóú go paní eile taois na tada. Ogur macut farach ní féidirlumm tá chuna eling am ngáh. Well ceach leor mar sin istóach gur mí má heis. Slán. Slán stoid. Slán letain is stór. Slán a stór. Ce a cheappa féidir. Díar an gur rairlín hear bar. A dheolahhaid má bhena, na bí cuair na sicíní chaile go sé amach, nar cholatún bhena na siúháide, tú tí go próséis anáda agus an chasta tá géist. Ba sé díá réiteach a féidirach nach íle go bhéit a bheith níos dear a fafuoi. Jason, caiim rud a cinnta inseachlit. Cud a hain? Cud hart? Ní hééis seo an áit. Come on, happer macha. Well, an rud faoí nach. Yeah? Ó, nach sibse tá géirí an bhórlan chéile? Cud sin chuite? Ó ní te rumsa. Mas tú go heb daine agus táigh faoi. Taig? Cén difriocht a dhéanamh sé ó siúd? sé taig ma ahar. Taig ó ddíran? Bhfuil réchama ar bla sémas gur mar chuthúrisc. Díar de bherne agus gur míle má heideach de dhéirí. Beart buileá wetan héin i hiúsgan sásin sin na fé a cholín. Brennan seo, marach tuach an bíadáin agus chu scéalta sóracha ní hálach sé begna mór. Ahfuil is níiad sem lochtach an orm sa faoin de hála, ha? Ní féidir chuir sémhhair le chu rud atá. Bu deisci le a heilhaig. Weil tásúla a chaid sína go be na scéal mór faoin ansaí searan an sáne ar hémas bacht. Péidir gohfuil? Péidir go bhfuil, Weil nachfuil te gohógus a íon pobl chuneall ar an neolalas faoi bhí úmpar na gádaí, Ba cheart an láte go bachas deasta brísún, hena ná teach. Isci le heilhaig. Árain. Gulle, ní cheap me go bhhecin na ddírannaígus muintrí lochlinn mór le chéile ríist? An só sehaid a táine seart. Sin €2 fiche mar se de henne? Jason agus iní Daniel. Janet? Ní hí an iní eile. Chéan in eile. Susie. Susie? Susie McLaughlin, nó Susie Lachlan, hab ik an tannim tá sí gluch ar a héna lehintí seo? Iní le Daniel is na bheith? Sé muis. Saolia, is sé siúlthart an seo le coppla míanús, s gan ceachtar go beligins teadar op héin. Nach dealtín rámiad. Gus sin Jason agus dhéon hí sig go sipa, gus gá Lovebird.
An ar na mise nó Susie ein rud le chorásteid. Níorna. Má céim fá gúil tú géimecht mar sin. Sean stór. Láirna. Ní léad sa cincuin ar íon sé bheith fécintart chuile lábú. Isteach gus amach ag an ospidéal agus fis amsa gur orm héine tá locht. Janice. Ní lucht a beirte. Bhí tú an am an ná a gátar nach rá. Mar a chusa beidir nach menan seáinne. Agus marach me se. Ní bfach me déalaigh sa droch chuí seo. Tá prónarm dead. Just caiim é imach lumar feag tamil roiint mach na bhíanú. Nó choiríon brúarm lit a hell. Tuig me star. Ní chuir me se brú a beart. Agus eibra chuilehoirt amach chuin, oké? Fleagara. Hallo, taig an seo. Brianna. Cur gluchar am cholóinéadning sa ostún teachtar tá sin sinú bulisteach sa mér, all right? Tá sé táhachtach, Jason. Na bhfuil do bhaicinn buina cantlaat? Na gonne a chlabar I chéile. Stoi gur irád se leis ras go bailach líana ar se manar ó túr leabín weis. Níl ggéthe chuine teart an seo go bí. Níl me sé fóna inniu. Tá eis bá cíntead. Héimeas mistán. Bhfuil cead amach isteach. Scuil isteach má héimeas, le a hell. Tí bhhaó. Bei sé sin go deas? Bé? Tuair sé beagán na amaghid rint mac na bhíana. Tá mé cínte go bhfuil tú caite ceart ag an giomtacht. Céir tá gceist lei sin? Tosa a donsaí dad. Tosa a chur sin ospidéala agus tosa ba chiomtaí le chuileáirt gur hála. An binne dúirt sé leat. Chúla mé chuileáirt, Janet. Bhí me imi cheasatíh mu a dúras agus chúla mé chuileáirt choróirtih. Agus bhí sé de gáíocht ad sa mise a chur an guiltrip seo. Cin cinál psychoú a chur a bit, Janet, a dena ansaí ar dahar hain. Níle leat an scéalar ólas adsa. Tá má róhan ar ólas am. Agus an sin, bhí sé go bhainéil ad, inseach de iad nach ra mé súl. Agus táir nóí. Céirt atá mé cheart leat, in anam dé. Céint fan in seo an breig fí rud mar sin. Branna ar sin. Branna ar sin agus aberlum nach bhfuil mé súl. Gur maid. Anna héimeas. Tá chóil me faoi choláir tála. Tá sam gur. Níor sé cheart ag dead a sníana. Tá brónar má héimeas. Na riad atá. Tú gurtí go donna. Caim éimecht as maile fe písa. Tháinig me teala slán a go lead. Slán héimeas. Béidir go bhfuil tú súl. Inis. Céir a gceist le sin? Well, céim fá bhfuil tú ag déanú an test inis, nuair bhíasa trí seachtain ó hen greibh tú ag súl. Fa mé gur é cín tú. Yeah, right. Dúsa tú a leisgéid súraach sin, anas nach moch ort imimecht faoin scéan. Adfagé. Féag ar fatamór daddy inis.
ach mise a gon dúan dó a hábháil a héal. Bin é an rud beluúcha a dhéine, nar is tú a chur a héal in mhuiil. Ina seo gom is Susie. Céir de rinne tusa dú a riamh an lá rugachtú. Thug mé grá agus díl se cho? Grá agus díal seach tá. Agus is tóca go gloisi muid an scéal tragódig frí miscarriage bheith at ámar béanis. Ní mar sin atá sin or seo. Yeah, right. In nóíre. Is cuma láta sa tuc frí rudar be, go frí gwine ar be eile seachasú héin. Sin mar a bhí a riamh agus sin mar a bheith. Yeah, roií tú go Joe. Hello, Pauline. Oh, Michal. Mistred. No, see she is. So, je goed ze? Kom maar, genoeg ook maar alleen ze. Oh, just weet je hoe misschien zeggen dat het zijn? Nou, wie zal ze testen met Morenos? Agus mooi kiekje goed ze? Michal, niet doel om gehangen toe steach en zal het heel waai vleilam. Ja. Well? Brianna Pauline. Níor sé ceart na cuara mo chi chaime le tamil nuas. Tá ceart dat an sin. Tá fior rónar. Ar leid tá tú a bhil. Agus déanana mé dearmar there chaneal a bháin. Cé dá sin? Geanín a cup an caí dó. Tá ceiste bháinna mas féile mé chur. Branta sin ar an gceist. Maidí le téine agus le Daniel McLaughlin. Bhfuil tá ar siúil adarí. Ní bhaina sé leat. Ach bain na Pauline. Nach teginn tú chuí naidím fút. Tá ceart hat ní hiigem cén chuoin airíonn tú. Nach te sin sa leir bhfuil. No. Pauline, tá fior chean amort. Bhhaile go deor de se gom. Tá í ríist, bheith rudí difriúil nóir seo. Pauline, má sé é leistóir. Bheith mu go máile chéile. Bronner. Am sé be se go deas baby be go bheits techa dí stenne féidir nach méid. Well an bei bhid má bhíon úlas. Brena ní mai go menne mo dócha sé bhide mai réites nóhaite go dálacht táda. Go bhaine sin beidir? Well an bhid mar an lecha dí slíon sin, Bhecht a chrí bustis, ní bhhail go bhfuil tar a bhórart. Ach nach tíis be háirí má mu de féidir, gus nach go teach bide áin. Cé fá nach lá chuí lín? Hello, Susie. Ceach é bhfuil tú? Déan a bheith bhád níos fearr? Ó ja, is get hart. Lig do rún le taigín, agus beidir mar sean an cáú leat. Tasa an duine déirnach a bhechan an cáú leom. Ma bhí mar sin in is Susie. Céad ranne mé art? Gaiile was a staide. Tá prontonus begammuid. Agus do bhain chéilinn seo? Ní dóil mé. Tá písin beg ólas am muid. Céirt faoi? Faoi rud a cinnte tá an gáir go a chrí. Ar nós céird? Gaiile bhaid suas a staide agus inte mehaid. Pás. Ach gur maithad ar aon chuoi. Cer go leor ach na rí chugus an crú a tárne. Na bí fiorí cén fáin ar chuine tú ar in eolalas me.
So, céir é an tólas rúnda seo tá adcham. Nach bhfuil tusacha hógusach lom hain. Haig, bhfuil rud a cinnt le rá ad nó nach bhfuil níl an tám amanis. Níl an támad. Na chaisteach an is gur chortúir a gcuí sin. Ceirt a gceist le sin? Mar dúrú. An rud céan lom hain breis mí óchan I letir. Letir bhailíseach. Forgery a thug siad ara. Nis meastú cé an nach rud chosúarach sin haigín bocht. Níl sam. Níl anot ach strípachín. Agus cheapú go néad och leat. Ach ní an tada. Ní an tada a mú ormsa. Susie lachlan nú, McLachlan nú, Phoebe céim slunne tá or. Agus tá mechas amsa gur inín hosa le Mr. Dialysis. Bheith a bascaí am a ghlacam mar bascain clog. Digin tú? Ceirt tú chola dhéana. Mé a heachta? Bheith Jason an tócí le sin. Agus fan amach a bhac freisin. Cén fá? Bhfuil fatí sart gúil sé níos fearr na hosa sa leaba. Mar tá! Tú de fos bracach le dú! Arrogant. sé funnig gal go London na gahebí mar sin. Ní clúad. Tá me géir an páiste seo a chanáil John Joe. Ó. Ní hunna nééis an uair eile.